ƀuh, mă kơ čang kơ ƀing ƀuh lĕ ƀuh čar Mi lĕ. Yă. Ơ, yă, yă. Ơ, yă, tên có hàng hả? Hàng. Ngăn hàng cho cái tên. Hả? Hàng có nguyên, yếu tố hai. Cái nhà đây. Lĕ hai mét, hai mét. Hàng đây, số, số, số này. Hả? Nó cái alo. Nghe nó. Ini mah, doon. Hai. Ngon không? Rồi nhá. Quay pơ lượt lo rồi. Đi được phá mình. Hello. Trình độ. Ê, trình độ là gì? Trình độ mà. Đâu? Ê, bạn nào? Tao đi rồi. Ê, bạn nào? Ba. Bơi cho bé đó, bơi cho. Hai. Nao, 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 yong. Bắt đầu. Bắt đầu. Bia. Ba, bia, bia. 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 Tao. Bia. Mă yua ada mơ̆ gă. Khe, bia kim nip jak. Čeng jak bia nă. Bô ê năm bia, bia. Ta ê năm bia. Đô, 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 đô. Bô. Ơi. Kâo jing jak, bia nă, nă mơ̆ng, bia nă mê, ta mơ̆ng. Kâo nă quay nhỏ. Ta, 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 ta. Ta lơi dua anai. Ok. Udah, ya. Apla dua nui, apa? Ôi. Ao ê, ƀing ƀô̆ ôh. Bắt đầu. Hả? Tui anŭn, tui anŭn, đa kơ tui anŭn. Mơ̆ ră, tăm mơ̆ ră.